Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat teman-teman semuanya. Sekarang saya akan mempraktekkan cara mengobati ayam ngorok. Nah, kalian bisa dengar ayam ini kan ngorok. Nah, caranya cukup simpel teman-teman. Caranya sangat murah meriah. Mungkin teman-teman lain, kalau saya sendiri menggunakan cuman bumbu dapur, dengan menggunakan bumbu dapur. Nah, sebelum kita berikan obat, kita korok dulu, jadi biar lendir-lendirnya bisa keluar ya. Nah, oke. Kita korok supaya bersih tenggorokannya. Nah, ini jadi lendir-lendirnya seperti ini lendir, kita buang. Oke, kita bersihkan lagi. Sampai lendirnya habis. Oke, nah kita lihat lagi. Nah, ini lendirnya masih banyak teman. Lendir-lendirnya masih banyak tuh. Kalian bisa lihat kan, ini lendirnya. Jadi kita korok dulu sampai lendirnya habis. Oke, nah caranya cukup sederhana teman-teman kalau cara menanganin ayam kita ngorok tuh. Oke, kita korok lagi teman-teman supaya lendir di tenggorokan ayam kita ini jadi bersih ya. Oke, nah tuh, ternyata masih banyak teman-teman. Supaya benar-benar bersih. Nah, kita korok. Nah, kayaknya udah cukup bersih teman-teman. Tuh, udah enggak begitu. Nah, ya kan? Oke. Tuh. Nah, ayam kan masih ngorok. Nah, oke. Nah, biar lendir-lendirnya keluar. Oke. Nah, setelah ini akan kita berikan obatnya. Nah, obatnya yang saya pakai cuma ini, cuman bawang putih. Cukup simpel, praktis, nggak terlalu banyak makan biaya, dan insya Allah ayam kita bakalan sembuh. Jadi kita cukup satu siung seperti ini. Nah, caranya pun mudah, tidak ribet. Yang kita lakukan cuman kita geprek aja. Kita geprek, oke? Kita geprek di sini nih. Kita geprek. Nah, kita geprek aja. Nah, hancur seperti ini tuh teman-teman. Oke, nah baru kita loloskan. Nah, insya Allah dalam sehari ngorok ayam kita ini akan sembuh. Teman-teman, nah oke, terima kasih. Salam dari saya LGT Channel. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment.
Terima kasih.